Langit, bisakah kau berhentikan hujan? Aku udah kena telepon mama aku, Langit. Wah, Langit, ngit. Mampus. Mampus mama kenalkan. Salam dari Tapos. Oke. Pohon Ini mangga Bang, nih, Bang. Ini pohon mangga nih Bang, asli nih Bang. Oh, asli nih, bukan pohon Sumpah, pisang ya. Nih, Oh. ini ada pakunya nih ya. Nah, ada pakunya nih. Oke, Ya. ya, coba. Saya nyoba robohin sih kalau bisa. Iya, nih kalau bisa ya. Bismillah, Yuk. bismillah. Kalau bisa gocap. Bismillah. Ya. Diem goblok. Oke, yuk. Ya. Yuk, 1, 2, 3. Gak kena ya? Nggak kena, bego. Ngapain yuk? Pantun buat para jomblo, Pak. Dari joglo ke pol tangan, dari Surabaya ke Pluit. Jomblo bukan berarti nggak punya pasangan, tapi dia lagi ngumpulin duit. Lu paham tuh? Jangan macam-macam lu sama jomblo. Kalau udah sayang dia, kompor emaknya dijual. Hey. Beli tahu, beli pepaya, beli sepatu, beli kedong-dong. Gue tahu lu orang kaya, tapi jangan begitu dong. Mana sih lu, Im? Buset tidur, Im. Hei, bangun, tengah hari. Bos, enak kembang refleksi ya, Bos. Langka, Bos. Bilang, Bos. Wih, Bos. Kembang refleksi ya, Bos. Bau bangkai. Nah. Ini, Bos. Ini, Bos. Asli, Bos. Asli, Bos. Sudah kambing.